Mae'r cloc yn ticio ac mae'n byd ni ar dan. Mae'n amser deffro. Llifogydd tanau newyn a thlodi. Dyma ein reality ni. Mudo, gwrthdara, Datleoli. Ai dyma ein dyfodol ni. Pam ein bod ni'n dal i wrando ar bla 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 rhai mewn pwyr. Pam ein bod ni'n dal i credu y gallwn brynu ein ffordd allan. Mae'n amser deffro. Mae'n amser addo i newid. Fedrwn ni ddim gario ymlaen fel hyn. Mae gennym ni'r braint i arafu, i leihau ein defnydd, i feddwl. I stopio'r cynnydd, achos nid ni fydd yn dioddef yn gyntaf. Felly dyma ein addewid. I newid ein ffordd o fyw. A galw am newid systemig mwyn yr rheini yng ngwledydd y de byd eang. Mwyn dyfodol ein cartref. Dechreuon wrth ein troi. Gan wneud y pethau bychain. A rhwng pwysau a'r gwmnïau a gwleidyddion i wneud y pethau mawr. dyma'n addewid ni. Beth yw dy addewid di? Mae'n amser deffro.